Raquel Katilarkin. Siapa yang tidak kenal dengan aktris cantik ini? Aktris cantik kelahiran Jakarta, tanggal 5 Februari tahun 1996 ini, merupakan seorang pemeran dan model asal Indonesia. Raquel Katilarkin, selain memiliki karir yang bagus, ia juga memiliki paras yang cantik, hingga banyak para netizen yang ingin mengetahui pria yang pernah dekat dengannya. Adapun pria-pria tersebut adalah. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa subscribe channel ini dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kamu tidak ketinggalan video terbaru dari kami. 1. Kevin Kambay, Raquel Katilarkin. Pernah berpacaran dengan Kevin Kambay. Diketahui, Raquel Katilarkin dan Kevin Kambay pernah bermain di sinetron Putri Duyung. Kapan mereka resmi berpacaran? Publik tidak banyak yang mengetahui. Namun sayang, hubungan mereka kandas. 2. Jerry Likumahua. Jerry Likumahua adalah mantan suami Raquel Katilarkin. Mereka menikah pada tanggal 13 Mei tahun 2017. Dari hasil pernikahannya, mereka memiliki seorang anak yang bernama Kayla Roselle Likumahua. Namun sayang, pada tahun 2021, rumah tangga mereka berakhir. 3. Zari Hendrik. Belakangan ini, Raquel Katilarkin dikabarkan sedang memiliki hubungan dekat dengan Zari Hendrik. Zari Hendrik adalah seorang komika sekaligus penulis. Kabar tersebut beredar usai Raquel Katilarkin memposting foto kebersamaannya dengan Zari Hendrik di media sosialnya. Namun, belum ada klarifikasi dari mereka berdua tentang status hubungan mereka. Itulah pria-pria tampan yang pernah dekat dengan Raquel Katilarkin. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa subscribe channel ini.